utuku nthata, guti utuku nthata, no mwanka ruuju ruciarwe. Kiriro igi utuku, kiriro igi utuku, kiriro igi utuku, gwakia ugwirue. Guti utuku nthata, guti utuku nthata, guti utuku nthata, no mwanka ruuju ruciarwe. Kiriro igi utuku, kiriro igi utuku, kiriro igi utuku, gwakia ugwirue. Ukira uthare, ukira uthare, ukira uthare, weru bugukinya. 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 Kwina wirigiro, kwina wirigiro, kwina wirigiro bwa muti kuthauka kairi. Kwina wirigiro, kwina wirigiro, kwina wirigiro bwa muti kuthauka kairi. Ukamaka, gwakia ukatheka, ugakira wina ugutethia. Ukamaka, gwakia ukatheka. Ukamaka ii, gwakia ukatheka. Ukira uthare, ukira uthare, ukira uthare, weru bugukinya. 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 Thank you. Hallelujah. Ukira uthare, muraithiria umwege wa Meru TV. Yes. Weru bugukinya. Uti ungi kubua. Na guti utuku nthata. No mwanka ruuju ruciarwe. No mwanka, wow, no mwanka ruuju ruciarwe. Yes, yes, yes. I tell you the truth. Thank you very much, muraithiria umwege wa Meru TV, ndene ya studio cietu. Yes. Twina nthombe mwathani mpendete sana sana, imbiji tayari no ambiririe kumuona, no ambiririe kumwigua, no ambiririe umuona kinya egutumiriria high school, kagita karia wari high school, Wow. no umuona gikesha cienu, no umuona ki youth rally. You can see him all over. I'm telling you, I'm telling you. Thank you very much. Yes. Mbitikiria mpumbe kwithirwa nkimugwata ugeni, nikenda agagukethia, kwire mariitwa jawe wengwa, kenda umenya, ii, by the way, niwe. Kuragia nwe kana ti we. Kenda umba kwithirwa ukimenya nwe. Karibu sana, Yes. Apostle. Thank you, thank you, thank you. Kethia muraithiria. I appreciate, I appreciate. Ibwega muthikiria wetu, ibwega gwotutegete. Nashukuru sana kwithirwa ndi aja uju. Ibwega Mwarocia nontu bwa unkaribisha. Karibu sana. Kwa platform, imwathani wejana, ibwega nontu bwa gumpa. Maritwa jakwa mbitawa Apostle Nicholas Kathurima. That's my name. Yes. Karibu sana, Apostle. Yes. Na itukwendete sana. Nashukuru. In fact, mbithirite nkiuga every time, kwina aini bakureta wini, yani wini bwa Miru na njira ingi tofauti. Yes. Twathuganie Miru guti once. Guti mariitwa jomba kuthithanua uu, jareta gintu. But you can imagine this kind of a song. Yes. Ukira uthare. Ukira uthare, ukira uthare, weru bugukinya. Guti utuku thata, Guti utuku nthata. You know, you feel it. You know? Yes. Na ankwire Apostle, guti kintu ki murio ja riria wambirie kuromba na mugambo jwaku, na riria wambirie kuthathia Murungu na mugambo jwaku. Yes. It feels so sweet. Yes, yes. Thank you very much. Karibu sana. Muraithiria mwega wa Meru TV, Apostle nainite ndwimbo kathomba, na ndwimbo cina anointing. Lakini Apostle, ankurie, mbere tukinya ki biuria bituranagia ni mbiji no biji biria turanagia ku studio. Na ate uthuganirie wite ukainire rwimbo ruu ume? No ikanjiku au na ta. You know, you know, I want to, nilikuwa nataka hata mwenye asikii Kimeru, uria utikugua Kimeru, arelate na rwimbo, kenda erewa imbi nkuuga. So, no mwanka tucoe content iria iga attract. Inya muntu uria utina, utikumenya Kimeru, nakwerewa imbi nkuuga. So, ataga nthi araona uria iru interpreted na Gicungu. Interpreted. So, nakugwata imbi muntu uu akuuga. That's why nimeweka hiyo video ikiwa hivyo. Yes. Na Apostle, amwe na gwika video ikari u kwina gintu kingi ndingienda kumba kwithirwa nkimenya kuuma kiri uwe. Yo ni interpretetwe. Yes. Lakini no gukamatirie tu. Lazima uniulize hiyo. Yeah. Yes. You know, it's a very unique video. In fact, mantu jaria ijamarito kuthithia, kenda muntu erewa. Gitanda itwakamatire mwari o baba. Bwakamatire. Tweta, by the way, hiyo video imefanyiwa kwa Msitu Center. Yes, nimeona hata huko juu ni Yes, miti. Tuthithirite mwitune jwetu jwa Meru Center. So, no mwanka mantu jarindika matwa itanda, mboni uria ngukira, uria ugukira uthare. Utige, yani, usijilimit, usione kama umeachwa, nini, nini, amuka uangaze. Ii, are you sure utekoregere kuruthithiria bedroom bona naro mama? You know, kinya u no ithire ringi. Bana, bana, ai, Apostle. Bomba kona wakoria, ai, ai, kwa nthumba, bana. You know, Apostle, kwina gintu kimwe mbijite kurealize. Wasanii, tiga ru ugatirimana nabo, bekirite blue, yes, akamuta kiua kia blue, agacoka agekira kiratu kia blue, na akayukia handbag igukara jeke kumatch. You know, they really try to match, eh? Yes. Na bagekira those, ma bring, yani, na tu tips, tukunyu tugekirwa, you know, na ma earrings. Bakonia ndi msanii. Agakonia msanii. Na akombora ngari akeja. No umuthingatirie kwawe. So many artists are really suffering. Buru, buru, that's true. And you really sympathize. Ni untu na aria bakuma, ntikuga ugwe you are suffering, but ankweja na ngarikano. Ii. They are going through a lot. Yes. Na ikio gitumi muraithirie mwega wa Meru TV. Ngukwira atiri, we, wacha. Batu Meru twi antu bang'ana, by the way, batu tujuragia kura cia president. Yes, meaning twina power ya kuuria wasanii wetu. Ya gukiria musanii. Yes. Yes. Ya kumukiria tu, niji we have Glory, Gloria, kwina ndiretire, menya Giku, mi nakaa Nairobi. So, mbita ki Giku, bamburia, "Aya, Wameru wanaimbanga?" Akima. Yani, batu, biria twijikene nabio, i jokes. Na miraa. Na miraa. Nontu nabo, bara bangi, asanii bara bangi ba jokes, twi nabo babaingi mono. Na twi sawa. Ndeu twi sawa sawa. Now they are wondering. Mumiru naina. Kwani mmetoa watu serious wapi? Aya, Mumiru ina, na ina baikugwirwa rwimbo rwina gintu. Yes. So, number two, Giku na aria, I thank those people. Yeah. Gitumi, riria bakuthithia kiatho. Imagine batenga part ya musanii. Abani. Kethira kiatho gikubangirwa budget, ya musanii. Ibatengaira musanii uria bakarika eje, ethirwe ena kanya ko bagwiria. So, ndataga Miru, na Mumiru, Mumiru etaga ku volunteer. I've done something. I've done something ki wini bwa Miru. Amiru ibendete aini bao, but they don't know how to support. Ma. Yes. Wanatupenda sana. Lakini support. Iko volunteer. Nake, na ntikubaraumu, kabata come across, bamenya wota ground ii yape na atia. Lakini nikinyite igita ria Mumiru Yes, a time has come. Yes, no mwanka Mumiru okire. A time has come. Mumiru atitagwa kairi, batu tukethwa twi, by the way, andorirwe trophy, ndina trophy. Wow. Yes. Yes, yes. I know you have it. I know you have it. You have it. You have it, sir. Yes. Twina trophy, twacindire Mount Kenya region. Itwe twi, I'm the number one worship pastor of the year 2023. Glory to Jesus. So, hiyo ni kukuambia Tunaenda. Tunaenda. Ukeja kuthi tukuringa bau bangi nthi, tunaenda. We are moving. We are moving. We are moving. Yeah. Na itukirite tuthaara glory. Gitumi weru bwetu ibukinyire. Yeah. Yes. No, yeah, katukurie riu. And I think Apostle, utongeretie ki rutere ruru, no twithagire twina kinya night of worship, no kethira i ndwimbo cia Kimiru aki icio cigutumirwa kuthathayia. Yes. Yeah, vitu kama hizo. Kanisene cietu, guti rwimbo rwinawa rwa Kimiru. Yeah, baba. We copy and we copy paste. Kawa inya twinite rwa Nigeria. Imagine. Na inya tutikumenyera atia rukuuga. Ai, mantu, mantu, mantu. But sai Mumeru, We thank God. Mumeru ameinuka. We thank God. Thank you, Wameru wamenisupport. Yes. I'm one and a half old in this ministry. Nora witite rwiro. In this ministry, We thank God. I can tell you, Wameru, ntiburinga nthi, munanisupport. Okay, Apostle, rwimbo ruru rwa kuja rwa Ukira Uthare. How did you get it? This song came when I was asleep. In fact, that the chorus God gave me. Chorus iu Mwathani ompere wengwa. Ki ndwimbo ciakwa cionthe, I dream. You dream. I dream. Wow. I dream, then naamuka hiyo usiku. Nafuatilia ni nini Roho anataka kuniambia. Then I take time, ninaandika juu. Sasa ukilala tena, hiyo kitu inaenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Hiyo imeenda. Yeah, it is true. So, Ukira Uthare, it was like, I end a prayer, I end a prayers one week. So, ndikuthiria prayers, ndeta kuromba, na ndeta kumama, irio that chorus came. Ukira Uthare. In fact, uria mbinaira ntiji no in dream, aina u nkuina chorus iu. Wow. So that's the song ndaigirwe ina. So nikaenda kuomba ili sasa hiyo maandiko ingine ikuje. Unajua Mungu akupeangi wimbo yote. Akoeja chorus na tune. Na ndio ndio icoire bibingi kenda biambatana na bibi kuuga. So hapo ndio hiyo wimbo ilizaliwa. Yes. Na Apostle, rwiciara wa kirotoni uu, kabere ka wari mwini kana ni o thaa ii tu wambiritie kwina? In fact, uu ntari mwini. I'm telling you. Uu ni ntari mwini buru. Na to my surprise, Are you sure? Inya kanisene, ntaina uu ndari backup. Nture ndi backup. Ti ku lead. Ti ku lead. Wow. So, ibaiji ntiumba kwina. Ibaiji utiumba, lakini no betikirie wina. Lakini nkorone ekwa, indaiji ndi mwini. Wow. You know, sometimes no withirwe wi mwini, lakini chance ikethirwa itikuoneka. Utiukiritirwa chance inthongi. But when chance came in the church, okay, ndambiria kwina. Then after there, irio Mwathani ambikire rwimbo rwa rwakwa rwa mbere, "We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumithia." Amen. Au nio raumire nandi. Gaturwigwe, by the way, yes. Kenfrey tweke iyo, "We Ngai", turwigwe ruu rwa mbere. Ruu rwa mbere ruu. Yes. Utharimaga baria ukwenda, ukagiria baria ukwenda. Kiristia gukirua, Mbikire inya niku. Mbithirwe ndio. Nyamuthikiria nekirwe Kiristia iu akutharimwa. Amen. Yes. Thank you very much. Yes, yes. Atwikirwe ru. Amen. Thank you. Yes. We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumithia. We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumithia. We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumithia. We Ngai, niwe. Ukagiria baria ukwenda, Kiristi agukiria mbithirwe ndio. Kiristi akutharima mbithirwe ndio. We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumiria. We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumiria. Mumiru akiuga, "Ii, ukamena kaganda, iko kaumaga kiuru. Ukageria nkia ikaria na nene, kinya ni ungukirie, ngijanire nabo." We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumiria. We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumiria. Wi mwanki na ningi wi ruuji, wi murithi na ningi wi kang'ondu, wi mugate na ningi no waiga, niwe gukua na nowe kuriuka, niwe muthenya na nowe utuku. We Ngai, niwe nguturira. We Ngai, niwe nguturira ntuku cionthe, niwe ngukumiria. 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 Wow. That's very powerful. Yes. Na rwimbo ruru rwa We Ngai rwina Skiza code kweri? Rwina Skiza code. Yes. Rwimbo rwina Skiza code. Na it's a very powerful song. Yes. You know, ija ku pledge your allegiance to God. It's a very powerful song. That's my first song. Ruru rwina mwaka jumwe na nusu. Na nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, mama. Mahali tunaenda, ni Mungu anatupeleka. Amen. Sisi hatuwezi jipeleka. Ni kweli. Number two, hatuimbi tupate pesa. We are not after money. Nawe ukathikira ja rwimbo ruu, We Ngai, ugwe nguturira, you know, yes. We are singing to glorify the name of the Lord. Yes. And to worship our Maker. Yes, yes. Na mbecha inya cio chikeja. Mbecha. Seek the kingdom of God first and his righteousness. Biu tia biu bikeja, bieja, bieja bituthingatite. Yes. Thank you very much. Thaa ii ku release the message. Ku release. Ndingi ndomba kwithirwa ugitwa Skiza code iu ya We Ngai. Please. Yes. Skiza code is 79 11 00 33. Okay. Muraithiria mwega, uni ngakwa Skiza code iu niuntu njira imwe egu promote our artist na rweji kujukia Skiza code. Yes. Cia ndwimbo iria bainite. Ndingi ndomba kwithirwa ugita kithimu yaku. Weta kithimu yaku, nthia ruria gwa kwandika message. Yes. Andika riitwa Skiza, muthikiria umwega wa Thiri FM. Yes. Wa Meru TV. O space inya Thiri FM ni yetu. O space. O space wandike namba iji. 79 11 00 33. Au ujukirie namba iu. Nya no ujukie karamu ukaandika nthi ukeja kuthingata. Si ndio? Yes. 79 11 00 33. Yes. Na riu nandi wandika message iu, umbitume kiri 811. Uu tutuma, twandikaa message alafu twatuma ki namba. Yes. Namba neu iria tukethaa tugituma message iji, twandika skiza na twandika namba iu, twamituma kiri 811. No ukomba kwithirwa ujukitie rwimbo gwe Ngai, igugwe nguturira. Ii. Ntuku cionthe. Mukai Mumiru na support. Yes. Na atwini support getu. Na the moment no kumenya, you know, apostle, kwina gintu kimwe mbichi. No withirwa ukienda aana baku baina. Kana baturira Murungu. Yes. Lakini aana ba bangi baria baturirite Murungu ba kathetu gaku, utienda uba support. Utaba support. Niuntu utienda kwona bagiukira. It is the highest time. Yes. Twifundithie. Ii. Kwanda mbeu. Ii. Injega. Eku ikeja kumira. Yes. Itwithire na tukuri. Yes. Tukite umigwate njara. Yes. In the name of Jesus. Yes. Thank you very much. Ringi na Apostle. Mba kwithirwa ugitweresa maybe miaka iri ithatu ijite, i plan iriku winayo igie wini bwaku? Ni bwega nontu bwa kiuria kiu. Miaka iu kwanza wagweta yongwa, nio nkuromba o ntuku. Nkira Mwathani, ibwega nontu message ikethirwa ikinyite bwega, na miaka ithatu ikinya, inkwenda kwithirwa nduciara aini bakai. Akima. Ndabagwata njara. Wow. Ii, ndenda ri, nkina, na mbithirwe inkunacha somebody. Wow. Ii, ndenda gukiria aini Miru. Very powerful. Ii, Mwathani antethie. Kwina mwini uria thaa ii na arikenda gukirwa, Apostle is here to nurture. Yes, yes, kabisa, kabisa, hata studio nitakupeleka. That's very great. By the way, aini bara baingi Miru, ibainite lakini support, income, nio thina. Kwina aini bainite nkuruki ya Apostle Nicholas. Kwina aini Miru ina aini. Lakini nontu natwi tutikumba gukiria kiewa kiria gikaurira nthiguru. Lakini thaa ii nandi mbijite na itukirie Mumiru. Mumiru no kiria aini beku. In fact, Gloria, kwi muntu ija ukoria sauti iu ni muntu. Akima. Ni Mumiru. Oi. So, wanaimba. Nandi undi rwamba miaka ithatu ijite, Mungu awe amenipea platform nzuri, nianze kuchukua watu, nikiwainua. Amen. Amen. At least inya miaka ithatu inya nkethwa mbukiritie batano. Uciere tutano. You are ngaikumia, good to go. Ngaikumia. Akima. Ngaikumiria bau. I tell you the truth. Uni mbiji uciara. Luigi. Yes, you know, man of God. Uni mbiji uciara. Kiewa kiria ki muntu, imbukiragia. Sai nakuanga na imbithairwa ndi na kesha iria nthithagia. Kwanza Friday tulikuwa na kesha kubwa sana hapo Nari. Kwina gikundi ngwete njara. Na thaa ii baria bonthe ngwete njara, they know how to lead. No barungame bakaina kigoco non stop. Ii. Unaona? Wow. Sasa nataka hao watu wainuke. Wainuke. Itukare tutige gukara twingwa Ngai, maybe na ii, uni musanii o Miru. Musanii o Miru. Utungikuga. Utungikuga kwi bo bakuga. Iri kwi bo musanii o Miru. Kwina bangi bakuga. Nyenyekea tu, nyenyekea tu, hii kipawa. Bible inasema, kipawa cha mtu kinampeleka mbali. Kwa hiyo kiewa gikaia muntu kuraja. Kethwa kiewa giaku kiambiriria gwikia, tia gucikumia. Yeah. Ukenama. Ii. Ukiria bara bangi. Kabisa, okay, kabisa. Apostle, i challenge iriku withirite ugikurukira kiri mantu jegie wini ajo ja Miru? Ha. So far, it's God. In fact, thaa iria witirie ngari iria itite, kwina ngari itawa Murengo, kwina Express. Wagwete inya Murengo juu jutumaa muntu agagwatwa stress na njirene. Nandi thaa iria witirie ngari Express, Mungu anakupelekanga mwenyewe. In fact, kwa uimbaji, ntiumba kuuga instrainite nontu when I started singing, ndikwambiria kuina uu aki, pale kanisani kwetu kuna mwimbaji Nairobi, mwenye alinishika mkono. Wow. After amerealize huyu ni nini ako nayo. Beautiful. So, akanichukua. Kuna ile wimbo ya mic test, niliingia kwa studio nika mic test. Hiyo siwezi itoa. Ehe, ehe. Huwezi. Lakini unaona ile uoga ya kuingia studio, kuwekwa hiyo mavitu, nini, nini, nini. So, challenge iria ndi nayo thaa ii, i Mumiru ankinyia ara nkwenda ki YouTube. Gwitikiria. Challenge iu aki nio ndi nayo. Otherwise, hiyo mambo ingine imeenda sawa. Amen. Imeenda sawa. Yeah. Producer wangu wote wako sawa. Mi sijaona challenge. Ugutonyana na aini ajo ja Miru? Kubombite kwithirwa ugitonya nabo? To my surprise, no. Ni mmoja tu ninajua ni rafiki yangu. Moja tu, lakini hao wengine, in fact, inya mbita, tweta stage, nkerwa inya wi mwini, which is good. Bweta stage na? But, yani, tukialikwa mahali, launching, yes, okay. Launch, irio mbira wi mwini, wi mwini, but si ati niko mbaya. Ni vile natafuta tu mtu, mwimbaji Mmeru, mwenye atanishika mkono. In fact, kwa kila ground unahitaji baba. It is true. Unahitaji baba. Kina Johnny MG, please, come, come, come over. In fact, kuna huyu mwimbaji Gashina Village, hata kuna Bronesh. Bronesh is a Sasa, very kwa wote, Bronesh. Kwa wote, Bronesh, at least, ni tunaongeanga na yeye. Kina wa Faith wa Mose, you know, by the way, kuna waimbaji wengi, lakini aini ba Meru batumbite ri gucitonyithania. Na kuna mwingine najua anaitwa Doris K. Nani? Doris. Doris K. Kuna Glory Mukuba. Sasa huyo ndio najua. Doris K na Bronesh. Hao ndio ninajua. As in mwenye siwezi enda kwake, aulize huyu ni nani. Akima. Ananijua. I'm coming. Let me tell you, I'm coming. Florence Karani, he is coming. Yeah. Alafu, na mimi niliingia kwa YouTube yangu. Nikaangalia waimbaji wote wa Meru. Yeah. Wote. Nikasubscribe kwanza. Yeah. Wote. Hakuna mwimbaji wa Meru. Ulipanda mbegu. Either iwe secular, iwe gospel. Nilisubscribe kwa wote. Kwa wote. Niliingia kwa page, nikaangalia wote. Wa name, akina Kamano, hao wote. Niliingia, nikasubscribe. Kwanza nikajua, nikajiunganisha na hao watu. Yeah. Unaona? Na as we go, as we go, unajua mbegu ya Mungu, Mungu hawezi panda mbegu yenye ita, God cannot take you to a point of giving birth na ache usizae. It is true. So, mi najua niko in the point of giving birth. Kuna kitu umenichanua hapa. Uyu ndio ni nyange kira Skiza kondi chini ba Meru akui bonthe. Ii. Buru. O, inya ethirwa ukagita gwaku maybe 20 bob per day. Yes. Ka 30. Ii. It's a good seed. Let's support these people. Yes. Let's support these people. We need your support. We need your support. We really need your support. Yes. Na I know we will go. Muraithiria mwega wa Meru TV, please, can we do it? Aini ba Meru, can we support each other? No tukanirie, no twonanie njira, no kumenya kwa betawa inya guntu, na batita asanii bangi, kabakeja bakwire tukare ana, na itwerwe muntu 5000 5000. Like, mukai wone oni 5000 ndari iganthukia. Ikanthukia. Kwi rwimbo mpendete sana. Lakini mbere twendelea, ndingienda uba kuthurwa Skiza code ya rwimbo rwa Ukiro Thare. Ukiro Thare. Yes. That song is utwe ya Ukiro. Amazing. Yes, please. That's that chord. I think you can lead us to, please, that chord. Yeah. Muraithiria mwega, ndingienda tumba kwithirwa tukijukia chord ya rwimbo Ukiro. Yes. Kwenda gukira uthara. Uti muntu utiendaga gukira athara. Muntu utwire mundune, eh? You know, ugwe stima iraura, utina gintu kingi gia utumira nyomba. Utinya kando. Na ngasi ni thiri. Na, au! Inakuwa stress tupu. Eh? Yes. In the moment stima cieja, tiu gas, you are like, "Ah, I'm back home again." Yes. So, muraithiria mwega wa Meru TV, I know you want to arise and shine. Nigetha bakuthirwa ugita kithimo yaku. Wa kwandikira message. Ara kwa messages, ni nkwenda umatukanga kithimo iku. Wandike ritwa Skiza. Wandika ritwa, ikira, andika space, uinya gwa space, kwa gutaranirie. Kamwere. Wetitithie nandi 98 50. 50. Message iu mitumikire 811. Hivyo tu. Na ukethwa ugwete Skiza code, ukira Uthare. O muntu akuringira baria barathuganagia watura mundune. Watura witagwa marandu, bakamenya hapana, this person amepata revelation ingine. This person is arising. Na kuthara kinya mundune juu, in the mighty name of Jesus Christ. Kabisa. Buru. No mwanka ruuju ruciarwe. In Jesus' name. Yes. Thank you very much. Kwina wirigiro. Kwina wirigiro, yes. Tukathauka kairi. Ntikumenya kethira i family ikwiragita, kethira i family kwomba kwithirwa ni ana baragitirwe, kwomba kwithirwa i business ekwe igiti, you will sprout again. Amen. Ukathauka kairi. In the mighty name of Jesus. Arise and shine. Kabisa. Thank you very much. Muraithiria umwe gandingira tumba kwithirwa tukigwa rwimbo, Asante Yesu. Kwa? Kipaji cha maisha, leo hii Baba. Kandacokia nkatho. We, I tell you. Thank you. Amen. Amen. Ken, give us that song. Asante Yesu kwa kipaji cha maisha leo hii Baba, ndacokia nkatho, mkono wa kulia maisha marefu, mkono wa kushoto heshima na utukufu. Asante Yesu kwa kipaji cha maisha leo hii Baba, ndacokia nkatho, mkono wa kulia maisha marefu, mkono wa kushoto heshima na utukufu. Nitamwimbia, nitamtukuza, nitamsifu anitiaye nguvu. Nitamwimbia, nitamtukuza, nitamsifu anitiaye nguvu. Asante Daddy, asante Papa, asante Yahweh, bendera ushindi wangu. Sio mimi naishi, Kristu ndani yangu. Ulitenda, ulitenda, tenda tena. Asante Daddy, asante Papa, asante Yahweh, bendera ushindi wangu. Sio mimi naishi, Kristu ndani yangu. Ulitenda, ulitenda, tenda tena. Nitamwimbia, nitamtukuza, nitamsifu anitiaye nguvu. Nitamwimbia, nitamtukuza, nitamsifu anitiaye nguvu. Asante tena na tena, nasikia utamu. Wema na fadhili zako zimejaa kinywani mwangu. Nitaishi, nitaishi kupitia yule anitiaye nguvu. Nitaishi, nitaishi kupitia yule anitiaye nguvu. Ningatura, ningatura, gukurukira uria umbikagira inya. Ningatura, ningatura, gukurukira uria umbikagira inya. Nitamwimbia, nitamtukuza, nitamsifu anitiaye nguvu. Nitamwimbia, nitamtukuza, nitamsifu anitiaye nguvu. Nitamwimbia, nitamtukuza, nitamsifu anitiaye nguvu. Nitamwimbia, nitamtukuza. you. Yes. Bwega sana muraithiria mwega wa Meru TV. Asante Yesu. Mkono wa kulia umebeba long life. Wa kushoto uko na heshima na I tell you, I tell you. Wow. Kabisa. Very powerful song. Loaded with scriptures. I'm telling you. We give God all the glory. Now, man of God, Yes. rwimbo ruru rwa Asante Yesu. Na twethuganire kuru mix na Kiswahili. Unajua, watu wengi outside another tribe, tunawajuanga ni wa wapi wakiweka nini. Lugha yao. So, niliona nisitupe Kimeru, lazima wajue ni Mmeru. So, nikaweka part ya Kimeru. At least, juu saa hii, hii wimbo inaimbwa Nairobi. Na hata station za Kikuyu wanaimbisha. So, watajua aje ni Mmeru anaimba? Ni bwega, ibwega bakamenya. Watajua aje? Lazima Kimeru iwekwe. Apostle, tukithirikathirikairia, ndingenda omba kwithirwa ukira mwini uria uria unja, ukuria rwakwa mbikira mbicha atia? Kairi inya ndwikia studio atia ndi naru lakini ntaina. Kwina ungi winite lakini ari at the verge of giving up. Niuntu etekaga kwona wini bubukinya, ntikumenya inya imbi ndainaira. You know, kwina antu witaa ukabera inya wi mwini, nwiji aini iba risk aba bageta inya kanisene. Ageta kuromba rutha rwa gu present rwimbo rwake ruti na kanya ja kau. Na nkwire boma kanisene be very much heartbroken. Kaa ringi ukethira mwini ba cousins bara betu ibeti guntu kwina. Na nandi igatwika mwini wetu akaewa kanya after cousin ina. Nandi nomenya after cousin inire, inya akaina bakethira berija, kaa benyunya, kainya bakithithia mantu ja, ni nyi maketha ba, kainya batonyere ki maketha. So, ugatega ukona so many of our artists ndene ya Meru, they are discouraged. Ndingi nomba kuthirwa ukibari. Time is the best. God's time is the best. Wait upon the Lord. Number two, don't give up. Don't give up. Focus. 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 Enda, hata wakikunyima leo, enda kesho. Inuka. Hao watu. Nafasi. Ukiwa wa kwanza. Wakuruka presence yaku ikamenyaga muntu uyu agansema. Do you know, Johnny MG, ni vile hawezi kumbuka, nilikuwa mwenye ameimba Murungu Baba, ndaromba ndi mbere yaku. Huyo ndio Johnny. Ndiye Johnny. So, mara yake ya kwanza kuimba huo wimbo, mahali nilikuwa, people were not excited. And you know, ajui kama maybe nilikuanga hiyo time. But people were not excited. Walikuwa tu wanamwangalia. Riu Johnny a dance, achiomia achitaniritie, acheng'inya mono. Akima achiomia achitanirie a dance rwimbo rwawe. Lakini antu bamutegete, yani ja kuria nandi, now, who do you think you are? Imagine. Imagine. And can you imagine, after kintu 1 year, ndio wimbo ilianza kusonga. Yes. Yes. Yani rwakarire tu underground, rukinyiri nkoma. Shaitani uria ukinyirite rwimbo rwaku nthi riitwane ria Jesu Kristo. Twamwatha akinyuke. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Amen. Okay, Apostle, twesikiza kodi ya Asante Yesu. Asante Yesu. Please. Muthikiria mwega, waethirwa utijukitie ruru, ukethirwa ujukitie ruru rungi, and the Lord will bless you. Yes. You'll be a blessing to us. Ndingi nomba kwithirwa ugita kithimo eku. Ri, au kwa SMSs. Wandike riitwa Skiza, yes, then o space. Riitwa Skiza, by the way, kija kwithirwa utikumenya uria riandika, o S K I Z A. Yes. Then you space. O space, wandike namba iji. 984 14 28. Yes. 984 14 28. Yes. And the Lord will bless you. Kinya uni insubscribe kiri Ukiro Thare. So, Apostle Nicholas, yes, Kathurima, yes, YouTube. Yes. Apostle Nicholas Nicholas Kathurima. Ukethirwa usubscribite kiri YouTube channel yawe. Yes. Ndiuga uni ndina Skiza code ya Ukiro Thare. So please, muthikiria mwega, make sure Yes. ugujukia Skiza code. Weta ki YouTube channel. Chop. Nicholas Kathurima. Ugu aki, no usubscribe. Na ti gusubscribe aki. Andika inya, leave a message of encouragement. Mwire, "Man of God, nimekuangalia hapo Meru TV, and your songs are a real blessing to me." And you know, Apostle will feel good. In the moment, ankwire, kintu kiria gitumaa muntu atharimwa. The moment ugatuma Apostle nkuru ekwe kene, kinya ntiarie migambo, you are blessed. True. Katukwenda a man of God, us with a word of prayer. Yes. In Jesus' name. Baba, riitone ria Jesu, itukutharima tukwija mbere yaku kairi, gitumi Mwathani Murungu we uria untwire. Kiao giaku ikia kenya na kenya, ibwega nontu bwa muntu uria ututhikiritie Mwathani Murungu, ibwega nontu bwa muntu uria ututegete e na aria ari Mwathani Murungu, tukwatha kitharimo rukiri ruru Mwathani Murungu gitania nwe ntuku ya narua ithirwe iri maana kiwe. Mwathani Murungu akiambiria kiumia kii twitite kwambiria, reka gikamubwire, mantu jonthe jamubwire, mantu jaria mega jaumanagia we Kristo, na mwambirie jwa kumenya na kwigua gukira. Ndiromba Mwathani Murungu uria ututegete, agukire na amenye gugukira na gukuthingata. Yes, Lord. Kenda itharimo biawe bitikandire bikara miaka imingi, riria agukirire Mwathani Murungu jwa mwambirio jwa umenyo, ijo jwa mwambirio jwa umenyo ki muntu uju. Mwathani Murungu kabatethie na ukabatethie, kabokiririe iwango biao Mwathani Murungu, bakauga ntuku iria apostle aria aja na aririe uga batharimwe, nani nkwaria kitharimo Mwathani Murungu kakithingate, riitone ria Jesu Kristo ndaromba na ucokia nkatho. Amen. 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 Na utwe namba iku ithimo gwa apostle? Yes. Ii namba ikwa ngakwa, no withirwe ukienda inya kurindika music na what have you, na even prayers, we do all that. Ndauga mbitagwa Nicholas Kathurima, kana Apostle Nicholas Kathurima, na YouTube Apostle Nicholas Kathurima. Ndina mwekuru umwe. Good. Na twana twiri, nashukuru Mungu. Namba yakwa i 0723467922. 0723467922. God bless you. God bless you. Amen. Thank you very much, Apostle. Muraithiria mwega wa Meru TV, ngocokera nkatho inyingi sana niuntu bwa kagita karia womba kwithirwa ugitwa na kumba kwithirwa ukithikira Apostle na ukitwika blessed na nyimbo iria umbite kwithirwa akina. Mwathani akutharime wike mantu ja mathongi. Ritwa ni ukambita Gloria Mwirigi, na nkuruki ngakwendera uraithiria bubwega bwa Meru TV. Tugwatanire Sunday wingi, Mwathani atwikite kiaone kiawe. Thank you. Amen. God bless you. Amen. Asante Yesu kwa kipaji cha maisha leo hii Baba, ndacokia nkatho mkono wa kulia, maisha marefu, mkono wa kushoto, heshima na utukufu. Asante Yesu kwa kipaji cha maisha leo hii Baba, ndacokia nkatho mkono wa kulia, maisha marefu, mkono wa kushoto,